Abusa, tikulandireni mchigawo chachiwiri. Mumachita gule mtchalichi? Gule? Kumavinira Ambuye mtchalichi? Si gule? Ayi ndithu, kukondwa kwambiri mtchalichi. Ah, ah. Kumvinira Ambuye ndithu. Chifukwa amene kuti, "Ah, inu, abusa ajatu mpakana ndithu akutenga zakudambo, moti Nkhoma yavomera kuti abusa akabira azitenga zakudambwe kumalowetsa mu mpingo, mchipembedzo." Ayi ndithu, kuganiza kolakwika. Mukadzaona kuti wina wake akuchita china chake kunja kwa mpingo molakwika, sikutanthauza kuti chidzakhalanso cholakwika ukamachita pamaso pa Mulungu ukudziwa mmene ukumuchitira. Sikuti popeza kunja akamaomba mmanja poombera mwina zandale kapena zagule monga mukunena, sindiye kuti sungaombe mmanja kuti, "Ambuye, ndakoma nanu, zikomo kwambiri." Ayi ndithu. Koma kuti zingokhala ngati kuti kumasuka koteroko komvinira Ambuyeko kunali kosatchuka m'mbuyo, nchifukwa anthu ambiri akhala ngati kuti akuganiza mwa mtundu wina monga mmene mukunenera. Koma chimwemwe chimenechi ngakhalenso m'Malemba chilimo. Mukumbuka pena Davide adavinapo kwambiri mpaka kufika potulutsa zovala. Anthu sadampanga criticize kuti, "Ah, mwayaluka atu Mpaka afumu." pamenepa? Koma uno Mulungu adapanga react pamene paja. So kuvinira Ambuye nchofunika kwambiri zedi. Kutsimikizika mtima kuti, "Ah, ndine Malawi, ndine Mchewa, ndimadziwa kuvina, kuti mvine Ambuye motere." Ndithudi. Koma ngasi anthu akuzimaona ngati kuti ugulewo ulimobe. Ayi ndithu, ugule mulibe. Nanga sikuja kumadzi simudapitako nanga? Ugule mulibe. Yeah, kumadzi mudapitako? Pokhala Mchewa zedi. Pokhala Mchewa, kumadzi mudapitako? Si imbonanga mwina kalimobe kanthuko kaguleko? Koditu kuvina ndi kukondwera kumene umachita kale mu zinthu zina, apo akuchita wasintha zochitika tere, ine ndimaona ngati kuti palibe vuto lina lililonse. Titati tifufuze kuti cholakwika mu chimene tikunenachi nchiyani? Kodi cholakwika nsitepecho kapena cholakwika nchichitidwecho? Ndiye nkhani imeneyo. Nanga kodi ine sindabadwire ku America, sindingathe kuchita ngati mmene ku America kuja amachitira? Kukondwa kwanga mwa Ambuye nkomweko, ntani? Kodi Mulungu zimamuyipira? Ayi, Mulungu akondwera nazo. Ndiye pamene pali ngati gule olero ngati ndili mkolala, zimene Ambuye adandipatsazo zidakali momwemo. Aa, ndilekerenji kumvinira Chauta wangayi wondichita chokoma? And kanthu kena kamandipitsa kuvina nkuti munthu unetu ndadwalapo mwendo wanga. Mwendo wanga udafika kuti no mpaka nano waonongeka kwambiri, udafika pa mulingo kuti adakadula mwendo wanga. Ndeno ndili pa bedi akukambirana madokotala zoti kuti tipanga chani zakadulidwe ka mwendo, ndapemphera kuti, "Ambuye, chonde pulumutseni, ndipo ine mukadzati mwandipulumutsa ndidzakuvinani koopsa, ndipo ine ndithu ndidzakhala chitsanzo chokumasukirani chifukwa mwandithandiza." Mukuona Mulungu anandichitira? Anandichiritsadi modabwitsa. Ndeno ndikamavina ndimati bwezi nilibe mwendowo, bwezi nilibe ndeni inu eyi, bwezi nilibe, moti mwendo wanga ndi umboni wakuti Ambuye amachiritsa. Ndilekerenji kuvinira? So maonedwe a anthu akhoza kuona ndipo osiyanasiyana malingana ndi mmene iwo azionera, koma kwa ine zili tanthauzo lina lalikulu ndi lopambana ndithu. Koma kuti mmakalipira Akhristu? Ayi, ndimauza chilungamo Khristu. Uhule uyu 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 alipo pano. Ah, ah, abusa, amakulakwirani chani? Yes, sikuti amandilakwira kena kalikonse, koma kuti anthu adziwe chilungamo. Funso langa, huleyo palibe? Uhuleyo sachita? Malembatu sadzanena kuti ukukhoza pamene ukulakwa, ayi. Kungoti anthu ambiri akufuna kukhala ma staff polandira uthenga wa Ambuye, adziwe kukhala ngati kunyengereredwa, pamene mawu a Mulungu sali choncho. Kwa munthu amene amawerenga Baibulo, mupeza kuti Mulungu akamapereka uthenga wolinga ku zimene zoti lekani izi, amanena chilungamo. So masiku ano popeza kuti abusa ambiri ndi anthu ambiri olalikira ali pansi pa iwo amene akuwatumikira, nde ali ndi chidwi chofuna kuti adziasangalatsa, nchifukwa chake tikamanena mawu mwa straight timakhala ngati atumiki wakalipira, ngati sadazolowera kukambidwa zabwino nthawi zonse kodi. Koma Mulungu ngoposa anthu ena aliwonse. Chimene Ambuye aika pamtima panga kuti tchula ichi, ndimachipereka mopanda mantha pa nkhope ya munthu wina aliyense. Mulibe pomwe mopanda mantha, komano ndili nkufunsa ibe, mulibe mantha chifukwa mwachitsanzo kuntchisi kuja nkotchukatu? Eh. Mantha mulibe? Ayi ndithu, Yesu ngoposa kena kalikonse. Mati fiti inu? Ili pomwepo. Simunayambe mwaonapo mazangazidwe usiku mutagona? Ayi, Ambuye ngwabwino, amateteza. Ubwino wake ngwakuti ndimapereka uthenga umene Mulungu wandipatsa. Ndiye ngati Mulungu ndatsimikizika izi si maganizo anga, ndi zimene Mulungu wanena, ndilekerenji kuwapatsa anthu? Chifukwa ngati zitabwera zimene munenazo, nkuzati Ambuye, zija munandiuza ine ndakapereka, tsono zotsatira zake ndi izi, mutani? Ndili ndi omudalira. Mumakonzekera kuti mukanena anthu mukamapita kukalalikira? Ndimakonzekera kuti ndikapereka uthenga umene Ambuye wandipatsa. Osati wanena? Ayi ndithu. Ndikakhale busy ndi chani kuwanena anthu? Andiyamba chani? Palibe chimene andiyamba. Ndapali andikufuna Anthu anayamba kuwathandiza. akukwanyani pano kumana nawo paso kuti akoma abusa iye ayi paja ndiye mmakucheza damba anena chani? Ya, ndimakumbukira incident imeneyo. Nditayamba kumene kutumikira ndili ku Mchinji. Ndinkatumikira zonena kuti wanthu ayenera kutsata choonadi. Ndiye nditatumikira zidagwira mtima mzimayi wina amene adali pa banja lochita kulanda mnzake. Ndiye adakangochoka kunyumba kuja nkumapita kwina kuti ayi, ndakhudzika zimene abusa aja amanena kuti ndikukhala chipsinjo kwa munthu wina. Ndiye mwamuna adabwera. He, ndikhoza kupatsa mano. Moti ungamalalikira chonchi taona ndamuvutikira muja wapita. Ndiye ndikuti ayi, koma ndimanena kuti chiyani? Ayi, ndimanena kuti izi ndi izi. Vesi lake nali ili. Kodi likunama vesi ili? Akuti ayi, momwemo. Ndiyamika Ambuye nayenso adamvetsetsa natembenuka mtima pano ndikupembedza Mulungu woona. Mukumayenda kwambiri abusa, timaona ma poster zoti ayi i apita ku Lilongwe, apita uku kukatumikira. Kumpingo sakudandaula? Kumpingo kwathu ndimakhalakonso kwambiri and ndimaigawa nthawi. Ine sindikonda kungokhala chete ayi. Ndikadziwa kuti tsiku lakuti ndikafika pakuti, ndimatha kuti ntchito imene ndafuna ndigwire apo ndichitiretu. Nthawi ina ndithu imatha kutheka kupangana nawo akhristu kuti ayi akulu, Sunday ili Ambuye wandichita chisomo choti ndikhoza kukatumikira pena, ndichitiretu ma programs anga. Mwina kupanikizira magonero kawiri tsiku limodzi, kukadyetsa mgonero, kukadyetsa mgonero, nkutheka ndithu kuti ma programs a mpingo wanthu asaime. Sindikhala chipsinjo pa mpingo wanga ayi, and ndimakhala kuti akudziwa. Sakudandaulana akhristu? Ayi ndithu. Komanso kutumikirako, of course tivomere kuti ndikumapita kupita kupita, komano sikwanga ngati kwa weekly ayi ndithu. Zokhazikika za kumpingo kwathu zimatheka ndithu. Koma kuti sinangamati ukatumikira uko kakiripi kapezeka, ndizimati kuti kapezeka aka aka aka, nde sikunanga ngati ndimangokhala ngati ndimangochoka daily, koma ayi, sichoncho ndithu. Koma mukatuluka amakhala kuti zili bwino pena pathumba? Monga ndakamba kale, chili pamtima panga sindalama. Andi madera ena ndimapitako pogwiritsa ntchito zanga. Ichi anthu apanga connect, amene akuti i akuyenda kwambiri akuzisaka. Ayi, andi madera ena amene ndimapitako ineyo anthu sangaganize kuti ndapitako. Anthu sokoso akhoza mafunso kuti aa, ndamanga tsopano. Anthu amaganiza za ndalamazo, komano chimene ndidatsogoza ndikufalitsa uthenga wa Ambuye moyenerera. So kumene kupezeka chisomo choti ndikhoza kufalitsa uthenga wa Ambuye, ndikhoza kuti andi kwina kumene ndimapitatu ndimagwiritsa ntchito ma resources anga ngati munthu, ndikatumikira ndikubwerako bwinobwino ndi mtendere wonse ndithu. Nthawi mmayigawa bwanji abusa? Fa mukamba zoti ana anu ndikuti muli pabanja, mpingo, komanso anthu akuyitaneni mbwino kwina ndi kwina, mumayigawa bwanji nthawi? Kwenikweni ine ndimakhulupirira kuti mu 24 hours munthu ukhoza zinthu zingapo, ndipo sindikhulupirira zoti munthu ukhoza kumangokhala basi ayi ndithu. Monena kuti ndikamapanga ma programs anga ndimadziwa kuti nthawi iyi ndikhala ndi kupumula ngati munthu, nthawi iyi ndikhala ndi kuchita za business, nthawi iyi ndikhala ndi kuchita za mu mpingo. And chinanso chimene ndimachita ine kwambiri kunena kuti mwina zina zokhudzana ndi utumiki kapena ngakhalenso zanga zoti ndikhoza kupanga delegate, ndimatha kutero, kumangoimbira foni, kumangosola, zimatha kutheka. Sikuti ndimangokhuza zonse zomwe zikukwatira ndekha, sindingakwanitse zokutero. Mayibusa sakudandaula? Ayi, iyi akazi anga ndi mmodzi mwa anthu sonjoya amene ali pabanja. Mumasiya paokha mayibusa? Ayi, maulendo ena ndimatha kuyenda nawo, kunawo sali pampata. Ndimatha kuyenda nawo, komanso ndimadziwa kuti ndikachoka apa ndi apa apa ndichitiro ananga asandisowe. Inenso ndayenda ananga amatha kundikumbutsa kuti paja muchoka koliti tsiku lakuti. Ndiye basi ndimakuti ndakonzekeretsa kuti ndichokapo. Ndine bambo wabwino ndithu kwa akazi anga, moti akwini anga sasauka kwenikweni ndithu. Mmachita ndale? Ayi, sindipanga ndale, ndimatumikira mawu. Ndimatifunso imene muliyankhe bwino kwambiri, abusa. Muneka kuna ndimvetsetse. Iya, muyankhe pasi pa simuchita ndale, abusa? Ayi ndithu. Mmanya zakabisira? Ayi, ine ndimalalikira mawu a Mulungu, ndikukamba choonadi nthawi ine iliyonse, zimene ndimachita. Nanga uchitofika potera kuti ayi, wandale uyu ali apayu analowa ndale chifukwa chakuti afuna azisolola? Ayi abusa, simuchita ndale. Ndi chilungamo, sinda musiyanitse ndale. Waikumbukira, abusa? Ndale ndi chilungamo ndi ziwiri zosiyana. Ndidakamba chilungamo, sindidachite ndale. Ngati chilungamo ndi ndale, ndikuti ndachita ndale, koma ngati chilungamo nchilungamo, tichileke chikhale chilungamo. Ndidakamba chilungamo. Simulandire mafoni Ayi. oti kuti iwe bwanji umayankha chonchicha pamene paja Ayi, ndima pamaso pa president, wandale wina afuna alibe chochita, afuna azaba ndalama? Ah, ah. Ndimayankhulanso ndi Mulungu kuti athandize anthu amenewo ndithu, chifukwa zimachitika. Tisamakhale ngati sitimaziona zimenezezi, zimachitika ndithu, koma kuti ziyankhulidwa kamba kamantha aja zimene ndachita pamene kuti sindachite mantha kukamba chilungamo chimene chinafunika chitayankhulidwa. Ndithudi. Ndakoma tupanga connect nizi mdayankhula kumchinji ukapiri papemphero. Chifukwa amene akutsata pano kupanga connect, ndabusa achadani nakuti ayi, anthu azazindikira kuti msusu wa nyemba ndi khobwe zosiyana. Ah, mwina ndomwewa ati abusa wanu. Zoona, andi nthawi imeneyi chipemphero chidali loyenereradi malingana na nyengoyo, monena kuti monga ndakamba, chidali chilungamo chimene chidalinso pa mtima pangu kuti chikambidwe. Oho. Ndithudi. Moti pano mupanga benefit pano? Ayi ndithu. Musimapangira kuti muchite benefit? Benefit yakuti? Kuti make mene boma lidasintha ndi kuti basi muyo muli pabwino. Ayi, ndili kumalo mukuchizira, ndili kutumikira bwino wa Mulungu bwinobwino, palibenso chinechi, pali connection yonse, palibenso. Ndikukhala monga mene makhalira, andi sindidachita zimene zinja poyang'ana kumene, koma ndidachita pokha chilungamo cha Ambuye chidali mtima mwanga kuti nditero. That's why mwinanso mukhoza songaso connect kuti no kuja mumanena kuti ndakanena chilungamo cha zandale zija. Chimodzimodzinso munena akadayembekeza kuti munama akadazira timafuna zili. Ah, mwina kapena benefit imene ndikhoza kuti ndikuyiyembekeza kuti ichitika nkunena kuti iwo amene akutsogolera pano akwanitsa kupereka zabwino kwa Amalawi kuti cholakalaka cha Amalawi chikwaniritsidwe. Imene ndikhala benefit ya moyo wanga kwambiri zedi, kuona kuti iwo amene amalira kale lero sakulira. Osati ya personal yako. Osati ya personal. Ngati akambiri. Ayi ndithu, koma kuti zimene zimasowa kale lero lizikonzeke, misewu imene imavuta kale lero li ikonzedwe, M1 uyo imene adavutikira atatakonzedwa, ah, timafuna zitiwoti zimenezo. Kumene kulibe madzi kupene madzi, masukulu akhala abwino, ma salaries awo kugwira ntchito akhala abwino, asamazunzike, nyumba zawo kugwira ntchito ku polisi ngakhale asilikali zisakhale makolo, zikhale zabwino. Chimenecho chimene chimalakala chimachitika zokomera Amalawi ndithudi. Tsogolo mukuona bwanji la utumiki wanu? Tsogolo la utumiki wanga, ndikukhulupirira Ambuye kuti andisungabe kufika na chofuna chake chitakwaniritsidwa. Mutero? Ndithudi. Simukuona chidima kuti kutsogoloku mwina zapezati basi ng'ombe zanga na ku dashboard, pezati osatumikiranso, mwina si zosayenda zinthu? Simukuona zimenezi? Ayi, ndikuona kuti Mulungu wake ndi yemweyo amene andiyitana, ndi yemweyo amene akundisunga, ndi yemwenso andifika kutsogolo, popeza kutumikira konse ndimachita kutumidwa ndi yemweyo, sadzaleka ali kundituma kufika atadzandiyitana. Ndi zimene zindilimbitsa mtima kuti kutumikira kulipo ndithu. Mwangoyamba kumene utumiki wanuwo, sinditu ndinu mbusa kuti mwakhala zaka 10, zaka 30, aa. Mwangoyamba kumene utumiki umene Nkhoma Sinodi, komano mwatumphuka, muli pamwamba kwambiri, anthu akudziwani. Sakupangeni nsanje abusa anzanu? Ah. Mukuchoka pansi pa mtima kuti Ah, popeza kuna mtima ndi mthumba sapisana, sindingakambe zonse za zimene iwo akhoza kutiganizira, koma no ambiri amene ndimacheza nawo ndi abale ndithu, monga mmene iwo sadziwa utumiki wawo. Ndithu, kungoti ineyo sindimakonda kwambiri kuchita kufufuza kuti kodi uyu ali chani za ine, uyu ali chani za ine, chifukwa mwina ndimaona kuti khoza wayika anthu mawu mkamwa. Koma no ndimaona kuti tili ndi ubale wabwino ndi abusa ochuluka ndithu. Tsogolo loti kutsogolo kumwina Tidzamve kuti mlembi wamkulu Mbusa Alexander Kambiri. Simundiona? Ah, Mlembi wamkulu Mbusa Alexander Kambiri. Kuganiza za kukhala mdindo otsogolera mwina sinodi ya Nkhoma kapena otani, mmutu mwanga sindimaona ngati chofunikira kwambiri. Kwa ine si achievement ayi ndithu. Kukhala m'busa wotumikira mawu a Mulungu ndiye chondigwira pamtima, monena kuti sichimalowako mmutu mwanga kuti kapena popeza awa atere ndiye ndidzakhala motere ayi. Mudziwe mtsogoleri kunena kuti no kutumikira mawu a Mulungu, kutchuka ndi kutsogoleranso abusa anzako ndi ziwiri zosiyana. Chisomo chimenechi kuti ndikulalikira mawu a Mulungu ndiye ndichiguze kuti chikhozenso kufika potsogoleranso zinazi ayi ndithu. Chisomo chimene Ambuye wandipatsa ndi chotumikira mawu a Mulungu kupatsa anthu. Chisomo chonena kuti ukhoza kukhala mtsogoleri chili m'manja mwa iyeyo Mulungu mwini wake, koma no sindingachifune kapena kuchiguza aa. Moti amene akutumikira panopa Mulungu awapatse chisomo choterocho chifukwa ngakhale ali abusa otumikira mawu a Mulungu wapatse chisomo chotero chifukwa zinthu ziwiri zosiyana ndithu. Chabwino, ndimafuna kuti mupemphere. Ndikutero chifukwa chonena kuti muli ndi anthu ambiri amakutsatira abusa, anthu ochuluka kwambiri, and nthawi zambiri mukalemba kanthu kumakhala ma amen, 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 amen ambirimbiri. Kumakhala kuti anthu akhudzika, komanso mwina pemphero mwapempheralo iwowo akuvomereza kuti zoona. Ndimafuna kuti mupemphere kuti zikatero mwina tipite kumapeto a programu. Mtundu wa Malawi uli pano, anthu ali akumana ndi mavuto ochuluka ali pano, komanso mwina ena sadamulandire Yesu kukhala mpulumutsi wawo alinso pompano akutsatira. We never know. Mwayi ndi umenewu kuti muyankhule ku mtundu wa Malawi komanso muyankhule ndi Ambuye mnyengo imeneyo. Chabwino. Tiyeni okondedwa tipemphere. Atate Chauta Mulungu wathu, Inu olenga kumwamba ndi dziko lonse lapansi, amene mutikonda, amene mutisamalira, mudatipatsa dziko la Malawi ndipo mutichita zambiri zabwino. Ndikupemphera Ambuye chifukwa cha wina aliyense amene akutiona pano, amene ali ofuna thandizo lanu, kuti Mulungu mukhoza kuwathandiza. Alipo ena akudwala, afunika machiritso anu. Ambuye achiritseni. Alipo ena ndi osowa, akusowa nzakudya zomwe Ambuye, akusowa nzovala zomwe Ambuye. Ndikuwapempherera kuti Mulungu okhulupirika muwachitire chokoma popeza ndinu Mulungu amene madyetsa mbalame zosalima mukhozanso kuwathandiza iwo. Ndipempheranso Ambuye chifukwa cha iwo amene akubweretsa zowawa pa ena mwadala, akudzikundikira zochuluka nawamvetsa ena kuwawa. Ndikupemphera mwamuna wa mtanda kuti muwathandize kuzindikira kuti madalitso amene mudawapatsa ndi ofunikanso atumikire anthu ena. Ndikupemphera Atate chifukwa cha otsogolera dziko lathu muzipembedzo ngakhalenso boma kumene, kuti onsewa muwalimbikitse kukwaniritsa chilungamo chanu kuti akhoza kuthandizira iwo opezeka mdziko muno nayenda bwino. Ambuye Mulungu okhulupirika, aliponso wena sakudziwani, akunjoya ndi machimo, sakudziwa za mathero a moyo wawo. Ndi pembedzero langa kuti chisomo chanu cha chipulumutso chiwafikire, kuti pakukonzeka iwo mtima wawo, adzakhala dalitso kwa ambiri. Enatu akuzunza mabanja wawo, Mulungu, popeza sakudziwani. Ena akuchita uhule popeza sakudziwani. Ena, Ambuye, akuyesa ngati kunjoya powononga chuma cha dziko popeza sakudziwani. Ena akusokoneza mipingo popeza sakudziwani. Ndi pembedzero langa, Ambuye, kuti mukhoza kuwathandiza abwere kwa Inu. Pakuti akabwera kwa Inu, akhala thandizo, akhala chisomo choonekeranso kwa anthu ena kuti mwathandiza. Chisomo chanu, chifundo ndi mtendere wanu zikhale nawo limodzi mwa Yesu Khristu. Amen. Amen. Tiyamike kwambiri abusa chifukwa chakuti munavomera kuti tikhale nanu mpulogalamu ya lero ya Tchutchutchu. Ndikupatseni ma seconds mawu omaliza. Ndikuyamika kwambiri Ambuye chifukwa cha kuti tadziwana komanso ndatha kupereka mawu amene ambiri sakanatha kundimva pandekha. Mawu anga nkunena kuti anthu akamandimva Adzimva mawu amene ndikulalikira ngati mawu a Mulungu. Sindingaletse kuganiza ndi mmene akhoza kuchitira, komano chilungamo chimene chipezeka m'mawu a Mulungu chikhale mwa iwo. Aliponso ena amene mwina amangoona ngati pena poseketsa, pena potere. Ndikadakonda atakhala tcheru ndi kumvetsetsa mkatimo kuti chilungamo chikukambidwa n'chiyani ndipo chikhoza kuthandiza bwanji moyo wawo. Zikatero zindipatsa kukondwera kwabasi. Tathokoza kwambiri abusa a Alexander Kambiri kuchokera ku mpingo wa Nthawira ku Ntchisi komwe programu ya Tchutchutchu inatsatira abusa awa kuti imve kuti kodi utumiki wawo ndi wotani. Ine ndili nchikhulupiriro kwathu ambiri mwaphunzirapo zochuluka. Koma nkutheka kuti pali mafunso ena sindinafunse, bwanji mutipatse feedback pa 1895 mukatero ndiye kuti ifeyo feedback imene itipeza kenaka tione tichite motani. Zikomo kwambiri nonse amene mmatitsatira pa kanema wa Times komanso pa radio komanso pa Times 360 pa Facebook page. Tiyamike kwambiri makomenti anu timatsatira. Ine dzina langa ndine Sam Kalimira. Ambuye akudalitseni. Mwakoma nonse.